Хаумағығыз, қадірлі туғандар, хөрмәтле телевизор қараусылар. Миякә районындағы башқұрт ауылдары тарихы бойынша тапшырударыбызды давам етәбіз. Кәркәлі ауылы яғында Үйәдібаш ауылынан үстәрәк, данлықлы Үйәді елғағы башлана. Нимәһіменен данлығың ол елға? Біріншінен, оның бұрынғы исеме Ясық. Пугачев һәм Салауат яуынан хоң, башқұрт ауылдарының ғына түгел, елға, тау исемдәрілі алмаштырыла. Яу тарихтарын ұныттыру, батырдардың исемен, туған урынын хәтердән юйып ташлау мақсатында эшләнә бу. Батырдарды туған ерінен алыпқа, хүргін каторгаларға оҙатыу да, халықтың рухын тарқатыу, һөйәген ситкә олақтыру, көслі шәхестәрінің йәнен адаштыру өсөн булған язалау ысылу. Миякә районындағы Қасыған ауылының барлыққа келуі шулай ук башқұрт азатлық яударынан хуң, бушап қалған биләмәләргә Миңзәлә өйәденән күсеп ултырған башқұрттар һәм типтәрдәр менән бәйле. Улар мында башқұрт припущенниктары исеме менән ауылдарға негеҙ һала. Бүгінгі тапшыруда, қадірле туғандар, ошондай ауылдардың береһе Қасыған ауылы тарихы менән танышасаҡбыҙ. Миякә районының башҡорт ауылдары. Қасыған ауылына 1599 йылдарда Иҫке Елдәр ауылынан күскән Айман тигән Күлилемең ырыуы аҫаба башҡорто нигеҙ һалған тигән легенда йәшәй. Қасыған һүҙенең ҡайҙан килеп сығыуы хаҡында бер нисә риүәйәт һөйләнә. Ona миңә Хәйретдинова Минзия сөйләде. Оңа инде оның әтиәниләр сөйләгәннән ишеткән ул бу ауылға күчеп килгән шушы кешеләр, олар шишмәне чистартырга булганнар. Шишмәне чистарта башлагач, ул икенче урынга күчкән. Икенче урыннан ога башлаган. Шуннан ул урында яңадан чистартырга булганнар. Бу шишмә тагын югалган. Шулай итеп шишмә безнең белән кайшышлый, Қоша дип, қошаған дип әйтеп қушқаннар дип сөйләгәннәр. Қасыған ауылының атамаһы 1770 йылдарда Пугачев яуына хәтле үк архив ҡағыҙҙарында осрай. Ҡасыған һүҙен ҡасҡын һүҙе менән бәйләгән аңлатыуҙар да бар. Мына бында ҡара урман булған. Элекке заманның суғышынан ҡасып ҡалғаннар да шушында йорт бөтөрөп торғаннар. Шуннан ҡасып ҡалған булғас, ҡашаған дип атағаннар. Менә шуннан башҡасын белмәйем. Biz уйлыйдык, менә шул ҡартлар, менә минең Сайран ҡарт, Мустафа ҡарт асынан мында алып килгән бит Сайран ҡарт. Ул аңа 1700-гә хәтле киленгән булырга тейеш. Мында алар килгәндә сазлык, урман, ниләр яҡшы итеп эшләрдек утырырлык урын булмаған тәүҙә. Шуңа күрә ул где-то 1600 йылларда уже урынлашҡан булырға тейешләр. Мустафа ҡарт, башҡорт. Шуннан мына Сайран ҡарт, әтәй мәрхүм минең әйтәләр, 2 метрлы здоровый, бер ваҡытта да атҡа ултырып йөрөмәгән, таза башҡорт. Менә шу тегермәнне йылға йәзе буйлап, шул тегермәндә только Ишледә ҡымыҙ ясатҡан булгандар. Ҡымыҙ ишеп, андый араҡы ишеү дигән нәрсә андый ваҡытта булмаған. Безнең төп сығыш килгәнбез Күмертау яғынан килгән башҡортлар. Ҡасыған ауылының тәбиғәте күскенселәрҙе йәлеп итә. 1766 йылда Флаҡлыбаш дигән ауылдан 11 башҡорт ғаиләһе күсеп килеүе хаҡында архив яҙмалары бар. Асылы күл яғынан да күсеп килеүселәр була. Безнең ауылға 16 ғасырда нигеҙ салынған булырға тейеш дип фараз ителә.
Hem оны төп келіп отырушылардан енді белгілі бізге 3 кіші. Бұлар Шоғый, Бекшентай, hem Сотай деген кішілер. Шунан енді кеткен руының артуы. Шуналар бірінші орында отырғаннар Семеш hem Ибрай елғасы қошылған орында. Шунан соң енді күрәсдің уйланылайынды олар ортқан нәселері. Шунан күчкенler үйесі білен Қошаған елғасы қошылған орынға. Основном ең келушілер мұнда башқұрт татар. Сол біздің қартлардан шығып айталамыз да біз бір яғында башқұртлар, бір яғында татарлар, екі нациясынан руслар тоже болмаған bu яқта. Архив мәгълүматлары буенча 1770 елда Қасыған ауылы кешеһе Сотник Бузан Исмақов Меңзәлә өйеле Сарайлы мең олысынан килгән башкортларны 40 йортлы зур төркемде күл 50 мең гердәренә индерү турында килешү төзей. Улар Айыт, Дүсән, Керкәле, Рахмангол авылларыннан Касыганга күсенә. Үзләренең төп асаба йөрдәре Асылы күл ягында була. Шулай итеп Касыган башкорт припущенникларының Сарайлы мең башкортларының авылы булып китә. Миякә районының Касыган авылына Сарайлы мең ырыуы башкортлары нигез салган. Касыган авылы кешеһе Сотник Будан Исмақов Пугачев армияһында полковник дәрәҗәһендә йөри. Каранай Моратовтың тугры яудашы була. Ихтилал бастырылгас, халыкты язалаулардан хаклап, улар батшага баш һала. Будан Исмақов Касыгандан Аднай авылына күсеп яшәй. Узак елдар күл 50 мең улысы сотниги булып тора. Бишбүләк районында оның тукымдары Будановтар әле бар. Безнең Кошаган авылыннан юл үткән. Стәртамакка үткән әбит Екатерина II бит инде безнең авыллар аша үткән. Менә Гейне авылында Екатерина II үттәр алдыннан төзелгән күпер бар. Язы елгасының ярлары булмаган, ул җәелеп аккан. Шуңа күрә агачларны кисә торып, бу сазлык әкренләп биткән. Әлеге вакытта инде менә урман юк хәзер безнең авыл урынында. Менә тау битләре тоже Кайын урманы булган. Тау башлары тоташ Кайын урманы булган бу. 1795 елгы халык исәпләмәһе Касыганда 23 йортта 145 башкорт яшәй дип яза. 1917 елда иһә авыл халкы 10 тапкыр арткан була. 1466 башкорт яшәй. 1920 елда иһә граждандар хугышынан һуң авыл башкортлары 200 кешегә кәмей. 1252 башкорт кала. Электән хәтта шушы безнең Кошаган авылында Кошаган базары булган. Бу Кошаган базарына Татарстаннан да килгәннәр, Оренбург облысыннан да килгәннәр. Менә товарларын алып килеп шушында алар сатканнар, алыш бириш булган. Гайнәдә дә тегермәне безнең алда да бар, монда ишледә дә бар. Бер рәттән шунда 3 тегермәне. Касыган мәктәбендәге туган якты өйрәнү музее бик бай. Уны оештырусы Миңленур Котлыбулат кызы Кускарова фикеренсә, авылда табылган һәр тарихи кумарткы балалар һәм килүчеләр өчен әһәмиятле күренеш. Шушы авылда яшәгән бар халыкның да кумарткалары монда. Безнең авылда бит татарлар да, башкортлар да, чуашлар да, руслар да бар. Менә алардан инде һәр берсеннән без җыйдык. Күрше авыл, күрше рус авылларыннан да хәтта алдык без. Алар бергә дус, тату матур яшәгәннәр, әле дә шулай яшәп ятабыз. Бурыннан аучылык белән шөгыльләнгәннәр. Шуннан кул эше белән шөгыльләнгәннәр. Менә тула басу булган бездә. Тула басу шулай ук хатын-кызлар арасында бала сугу. Элегрәк ул җитеннән бит инде киндер материаллар эшләгәннәр. Алар әйбәт итеп эшкәртә белгәннәр. Үзләренә кирәк әйберләрне барсында сукканнар, тиккәннәр. Менә шулай итеп яшәгәннәр. Онда барсы да чыгышлары белән Кошаган авылына булган кешеләрнеке. Шушы Кошаган авылында
үскен, яки шушы Кошаган авылында улгайганчы яшәгән опаларның эше ул. Булгар вакытында кулланылган корал дип әйтәм инде мин. Менә ул бар бездә. Балтасы магана шул булгар коралы, булгар чорындагы корал. Миякә районының Касыган авылында Сарайлы мең ыруы башкортлары яшәй. Касыган авылында Бөек Ватан һугышы яугирларынан 3 ветеран еңеүдең 65 еллыгын каршылай. Шулар арасында Хабибиян Ибраһим улы Назаров 1945 елда Кызыл майданда еңеү парадында катнаша. Һугыштан һуң ул хезмәт батыры булып дан ала. Әтием Ибраһим, әтиемнең әтисе Хабиб Назар, Хабиб Назарның әтисе Ходай Назар, Ходай Назарның әтисе Сәйфеттин. Менә минем белгәннәрем шушы. Булар барсы да дини кеше булганнар. Барсы да дини сукмагыннан барганнар алар. Вот. Сәйфеттин дин әһле булган. Менә мин 25 елны туганмын. Вот 25 елдан 32 елда 7 яшьтә мин уже сабый бала бит ул вакытта. Укырга кергәнмен. 39 елны 7 классны битеп, Удова дигән тракторда тракторист булып эшли башлаганмын. Вернее, прицепщик булып әле башта. Шуннан шул тракторда самостоятельно эшли башлаганмын. 42 елна китам мин сугышка. Кайда эшкә кушсалар, шунда эшләдем. Тагайны гына эштә булмадым. Колхозга җибәрә, шунда эшләдем, мин риза булып эшләдем, эштән калмадым түгел. Көчем җитәме, җитмәйме, эшләргә тырыштым. Ул заманда, сугыш заманда икмәк юк, эшләргә кирәк, ашарга кирәк. Тырышасың инде. Кайда кеше торасың, кайда йөргәндә эшлисең шунда. Заманында иң алдынгы колхоз үдәге булган Касыган авылының нык күтәрелүе 30 ел буе колхоз рәисе булып эшләгән Бары Нурмөхәммәд улы Сайрановтың эшмәкәрлеге менән бәйле. 90 елга кадәр булган шушы байлыкны җыю өчен мин 30 ел көрәштем. 30 ел миңа райком и райсовет ярдәм итте. Безнең Җирнәтукта ашлыкны кая куярга белмәслек була торган иде. Әле бер нәрсә дә юк. Җирнәтукларда юк. Менә, конечно, менә ниләр кооператив төзергә дип тә уйлаштык бит. Ул да бернинди дә файда бирмәде. Потому что юк аның үзенең мөмкинчелеге. Шуннан соң айрым хуҗалыклар мал үстереп имеш шушы ерләрне белән эшли ала, тоже эшли алмыйлар ул эшне. Хәзер яңадан шушыларны җыйнау өчен бик зур көч кирәк булачак. Касыган авылы бүген төрле милләт вәкилләренең туган төяге. Авылның тарихы, күңеле, моңы, һөнәре, акылы менән ул башкорт халкының 1000 ыруы ярсыгы булып кала. Миякә районының башкорт авылдары. Касыган авылы тарихы үҙелә сал тарихысына каскан, яшенгән төтлө. Пугачев етәкселегендәге крәстиәндәр һугышында азатлык яклап күтәрелгән башкорт батырдарының исеме ни хәтле тыйылган булуы Будан Ысмаков язмышында асык күренә. Ардаклы шәхестең исеме, кылган эше, шишмә кеүек ил хәтерендә калкып сыга. Сотник Будан Ысмаков калдырган язмаларда, килешеү кагызларында уның халыкка игътибарлы булуы, Миңзәлә өйәденән килеп иркен җирдәргә хыйынган тугандары Харайлы яки Сарайлы мен кавеменә ярдәм итәргә тырышуы күренеп тора. Харайлы меңдәр нигез һалган авылдар Будан Ысмаковты белергә тиеш.
Уларды башҡорт иленең иң күркәм ерҙәренә урынлаштырған оло йөрәкле шәхес, ҡурҡыу белмәҫ яугир, рухлы кеше. Будан Ысмаҡов төҙөгән килешеүҙәр аша күл илмең олоҫона килеп урынлашҡан башҡорт припущенниктәренең ауылдары тураһында киләһе тапшырыуҙарыбыҙҙа һүҙҙе дауам итербеҙ. Әлегә, туғандар, һау булығыҙ, килә осрашҡанға тиклем.